Tate ziak a om lai hamham ka hi. Tate it ziak a, tate tagah di lak ziak a. Hiai kha, ken chu maw, numei pasal, zi leh pasal i chih chu, tate ziak a kiten di hi zaw lou in chin, i kiten ziak a i tate a om di uh hi zaw ve. Na theisiam di ua maw ka gen. I kiten a i tate om nailou hi ve maw le. I tate ziak a kiteng hilou, kuamah ziak a kiteng hilou. Ei ki ngaih ziak a kiteng hi hang a, i kiteng nung a leh kha huai ziak mah i kiteng tou di ve. Tate ziak a kiteng. Ka chihna omzia chu hiai hi a. I nupa kal pen kha hon gawmtu thil dang bangmah hi kei hen la. Itna mah hi leh. Oh. I tate hon gawmtu hi sese kei leh ka chihna hi ve. I tate hon gawmtu ahih chiang a chu i kal ah gap om chihna hi ve. Huaiziak a i tate hon gawmtu hi kei hen la, ei pen kha kigawm hi in a, huai chiang in a, i tate pen kha kipahtak in a, i kal ah khosa leh, huai di dan hi zaw. Tate ziak a kiteng hamham, kiteng uiui chih khong chu, a kiteng hi nawnlou in, omkhawm maimai chihna hi. A kiteng hi nawnlou, omkhawm. Tate it ziak a, thuak hamham chih dan te kha, thuak kei un, om kei un, kiteng nawn kei un chihna lam hi zaw lou in maw ka gen chu. Hilele, i kitenna reason pen kha, itna hi hen maw.